Dadah. Dadah. Halo, Pak. Suami kapan kok santai ya? Lah gua memang terus kok, Pak. Ya. Lah apa, Pak? Arek dadi taruh ini, apa maksudnya? Dari sumur. Oh, Indonesia. Abor lho, Pak. Ora perlu. Lah wong gawe sumur lah kene lagane yo oke lho. Ayo ngapain harus? Apa-apa kok kono Memang ngebor itu kan ada kali tuh. Bisa dimanfaatkan kali. Ngebor kami. Kalau manusia Ini. Ini sumur nih sore. Kan masak kalau masak nggak mau. Sana harus kemari ya kemari. Kemari yuk. Misalnya kalau terus juga kita katakan di sini. Tahun ini rame. jaga noto. ini paling semua udah merata kayak Mulai titik rentu. Awak mau gowetan aktif gua ya. Aduh. Jadi kan kalau juga jaga. Iya, kan kalau ini enak lagi. Tempat itu. Itu di permasalahannya. Permasalahannya pasti lah. Enak lah, oknum kene iku enak turun-turun. Ngomong lah harus pelatih semua. Ini kalau ada sanksinya nilai ini aku maksudnya kamu mau kosan siapa masalahnya lengket lah udah interogasi yang nyuruh siapa mas itu siapa itu yang besar itu ngobrol nih walah makin terus terus suasana kan oh ya kuat ya dulu motor ya motor